Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai hechitkeu hezie 10 kum 2022 kam mai tingchu gu Zeme ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Assam Dima Hasao District gu CEM, Chief Executive Member Debolal Gorlosa ze mina hangkatpeu bezi Anand Pal Dongel kacheubepeu ne Facebook ge Assam Dima Hasao District gu CEM ze sansiabe sam ze Facebook ge pa ne post tew gai beibe ziegene ziemmena gekieme ne ngau lu ze viral tat kesang di ze pechu Dima Hasao District gu policeme ne nîm ni de lei ze sa lei. Zai Anand Pal Dongel kacheubepeu ne Assam Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ze samsa kansiabe ge pa ne cheu ze sa ze Assam Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ze mina nta kau lei zai pe dage ze gimi kahereibe gimi du lamui zai pa ze hênam kia kau lei ze acheu ze sa nsia gai bei de lei ze sa lei. Chipau ziegene Assam Dima Hasao District Haflong ge baudipei pe peitewme ramme ne pechu nîm ra hangge policeme dage complaint tew gai bei ze pe gu case ze register tew gai lu ze chuna pechu nîm ne lei ze sa lei. Zai mina gekieme ne chi Assam Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ze sa kansiabe gu video du ngau lume ne du misongga ze la lau lei, nangnui ngau gai nei zai seu gai neibe sam bam gu de lei. Cheu leuse du YouTube gu community guideline chai sui ze ziemmena ze sa kansiabe, ziemmena ze against tewbe, zai ziemmename je hegei ra hangge hube video zai penui samsa kesiabe samsabe gu video ramme ze YouTube zai Facebook ramme ge penui gu community guideline chai sui ze kaidau lakbe ziegene nangnui suage teilia chi lak de lei. Leuse du anui Assam zai Manipur, Nagaland ge bamme anui Zeme leine chi ra hangge Facebook, YouTube, aibramme platform, social media ze i du i zai sia du sia lamai platform ramme de lei. Chipau ziegene anui haimena teichi ze nting ze bam ra hangge ziemmena mina hangkat du kedime du kecheime du ziemmename je sa kansiabe gene pezam du kedibe pa kansui de lei. Chipau ziegene anui haimena Facebook, YouTube zai social media platform cham chambe teibe ramme ge anui haimena ziemmena je desie sia rabe mpui tewbe gu video ramme ze kedadau kai mak ze kat-kat ze ngau ze desie i rabe lungsui ramme gu maning ramme runne kai ra hangge nangnui haimena suage aigene chitau gai de lei. Tat tibe sam da leuse du nangnui haimena suage chitau gai de ra de lei. Assam Dima Hasao District ge Zeme Council Assamme bau ne samria benai hingde kaibe luigum ze Arunachal Pradesh ge du aigum ze hingde zai samria ze kai lu mui lei. Arunachal Pradesh ge mpuimi ne miramme ze menau tew ze pe na mpuimi na lungkeu lei zai bam ze du pe hangge ST certificate ze pei ra hangge tewnam ne lei ze sa lei. Aige kecheîne sam ze sa nda gai de ra de lei. Anui Zeme ne miramme ze nau tew kane pe na za anui Zeme ram gene lungkeu lei bam di zai na Arunachal Pradesh ge ze ST certificate kacheube ze state zai India ram ge teilung ra certificate kecham chambe like caste certificate, birth certificate, Aadhaar card, voter ID aigum ramme ze peita gu de lei ze kacheu lei. Zai Pakistan kedei gu provincial government ne sa ze Pakistan kedei Sindh province kacheube bam ge peting ketieme ne tingrui ze hedui nai hang ze ziemmena bambe heki ramme hedui ne nai kam dibe ziegene ze ziemmename ramme bam chi lak tibe ziegene Pakistan kedei zai Sindh province ge mpuimi kampungme mina lak kat ria penui ki bam gai rabe bam hangga ze hela ge himbang kang ramme ge chuna lung ze lamui lei ze sa lei. Zai Indiaram dei di government sipaime nai NSCN Niki Sumi sipaime tingkum kat hangge ceasefire kai dai ra hangge hezua gai de lei ze kacheu lei. Zai aize NSCN Niki Sumime nai Indiaram gu government sipaime ne ceasefire kaibe ze sipaime kerai ge kat kat ze ngau leu se du kam mak ra hanggene ceasefire ze tingkum kat ze kai ndua gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai aize Home Ministry ne sa ze NSCN Niki Sumime nai Indiaram gu government sipaime tingkum kat hangge ceasefire kai ndua gai kakdaibe ze hechitkeu hezie 8 kum 2022 mai gene chu ze makum tingkum kum 2023 hechitkeu hezie 7 ria gu lei ze sa lei. Zai chige NSCN Niki Sumime ne India gu governmentme je tingkum kat NSCN Niki Sumime nai Indiaram gu government sipaime kakge ceasefire kat kat ze herei mak ra hangge zai kam ra hangge agreement sign tew gabe ze Home Ministry officialme je Hotel Ashok New Delhi gene sign tew de lei ze kacheu lei. Zai chige NSCN Niki Sumi sipaime nai Indiaram gu government sipaime kakge ceasefire tingkum kat kai ndua tat dai ra hangge sign tew gaibe ge NSCN Niki gu delegation zai supervisor Abel Jingru Tuer ne agreement sign ze tew gai de lei ze sa lei. Zai kedeirei dei di zai Britain gu Queen Elizabeth II heguangpui pakenabe Elizabeth chai dibe ziegene Indiaram dei di ge ’nchumai chitkeu hezie kereu ge kum changna ze ’ngkai kena ’ntak mai ge Queen Elizabeth II heguangpui pakenabe Elizabeth chai dibe gu pechu tesui gaibe zai pechu kenui gaibe ta ze tew gu lei ze Indiaram gu Ministry of Home Affairs ne sa lei. Zai Britain gu Queen Elizabeth II heguangpui pakenabe Elizabeth pakringbe sau gai dibe ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne lei ze pe kibaume zai pa ’mpaupui peireige pesuisiabe zai kenui gaibe sam ze peichang gai de lei ze kacheu lei. Anui haimena ne chi gai ra hangge i lei kedeirei dei di zai Britain gu Queen Elizabeth II heguangpui Elizabeth pakringbe sau gai dibe ze danai chitkeu hezie teset kum changna ze ’ngkai kena bamai ge peting kum riaksekui ze seruk gene pakringbe je sau gai di de lei ze sa lei. Zai kedeirei dei di zai Britain gu Queen Elizabeth II heguangpui Elizabeth pakenabe pakringbe sau gai dibe changge pe na rehangpeu Charles ze heguangpeu pakechumbe hangge kelang gai ze pechu heguang peichup teichu ze rua gai de lei ze sa lei. Zai Queen Elizabeth II heguangpui Elizabeth na rehangpeu Charles kacheubepeu ze heguang pakechumbe hangge pe pei ge peichup ze teichu ze rua gai lu zai pe bam ge tei ’ntau gai lube changge hebaikeu hezie kereu medai kum changna ze ’ngkai kena pechu lungbe tingmik wangchang mak tâne pa kedeirei dei di ge tebeitew ra hangge du pe dage passport gas du tebeitew dui lei ze acheu zai chi runne mak ze gari kerei ra hangge du driving licence gas du kerei dui lei ze kacheu lei. Heguangpui Elizabeth na rehangpeu Charles kacheubepeu ze king heguangpeu pakechumbe hangge pechu tei ’ntau gai lube changge ziemmena gekieme ne penui suiyi zai pe peireige hingnam du pei gai de lei ze sa lei. Zai China kedei zai China country ge company kedibe online gaming and metaverse company NetDragon Websoft gu company ze chuna CEO kachibe ziemmena ne chiambe robot ziemmena je kanzuabe humanoid robot ne chuna CEO company gu dilangbe peu ze tew gu lei ze kacheu lei. Zai China kedei ge kaningchingme ne aize robot, humanoid robot chiampatme bau ne pe zi hang du MS Tang Yu acheu ze ’ntak kai de lei ze kacheu lei. Zai chuna humanoid robot ziemmena ne chiampatbe kaningchingme ne chiampatbe MS Tang Yu ne chipau company gu CEO tew ze petâu kanangbe leine pehî ’nsangne gu pa ne data ze salia bam gu lei ze sa lei. Zai China kedei ge mobile game zai video game zai mobile ge anui teitatewbe application ramme dichu ’ntochu ze pelane dichu dibe ze tingkum chang kat ze haî sekui ze riaksekui ze sekui kum gene dichu zai ’ntochu di de lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu hezie kereu kum changna ze ’ngkai kena kammai tingchu gu zieme ma ’nsa loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze to de lei. Zai haimena ze sam chitau gai neibe, namai luke i kilung ge personal problem zai petâu siabe, kilung ge pat tibe ziegene, zieme ma ’nsa ze pehî sing pehî sing ge kaidau lak zai kaitau lak ze bam de lei. Leus du haimena subscriber chang ze bamme zai family member chang ze bamme ne haimena ne lun gai ra hangge kiam gai de lei.